Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladan Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadan Mubarak mor báiyain, acá gorí añára onora ze zar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo aman sáte raikké buli ore. Yar baade añí yián to ekkán video clip di diya 6 minit 8 sekend. Manúic ibáre zará Facebook use goró, bout báiyain de ibáre sinó de óibo. Ibár hotábattara, ibár leká zuká in Barmís zará fori zano, ítara foijjó de óibo, fúinno de óibo. E manúiccúa ye strictly, mani tammai aṭuaṭa loiyóre hámica hotábattara hoó de. Te yián óilde apain 2, mani 2 lombor paáçor hotá. Yían Rohingyar mutallek, tammai aṭuaṭa loiyóre bout beca beci ibá ye hoiyé de asé yar age. Te ehóno ibár maze hoódde, Arakanor maze, Borma mulukor maze de asé, tainta lumiyo hoilé Rohingyare farai, mani Rohingyattún aró Borma yó Mog ó ói no faribó, tainta lumiyo hoilé Rohingyare hoó foribó de. En hoitó saádde hotá buijjó né? Tammai hoódde Mogor piñacíng, úttain cuaine ki nam ekkán hoiyé ya. Tammai piñacíng híbaye likké de, zibá tammai boi asé, íbare Moge luwai félaiye de. Híbare Moge luwai félaiye, tuáñra íbar nam no fúno né, íbaye ki likké ki hoiyé, tuáñra nam no fúno né. Mog ókkol ibá aiccé hottú? Mog aiccé hottú? Mongule hoódde Monguliyattu nekong piya piya né, mani nakcaththa gorí Monguli koum. Híin de asé Borma loi de, Kalla loiyóre, miyaiyóre, e Mog hoódde ibá foida óiye de. Mog zat, Rohingyar age Mog no accíl. Mani tar mani hotá buzón né? Héttu ói aiccé de koum ibá Mog ibá. Ei zonne tuáñra tammai piñacíng uggúa nam dóijje beiya, Mogor tammai piñacíng, híbaye likké de tammai ibá tuáñra no foró né, tuáñra Mog ókkol luwai félai de hoódde ibá. Hotá buzón né? Beci lamba hotá hoiyé re. Toi ibár akéri hotá óilde, Borma Arkanor maze de asé, tainta lumiyo hoilé Rohingyare hoó za de. Rohingyare baraiyóre honikka tainta lumiyo ói no faribá. Ei zonne tainta lumiyo hoilé Arkanor maze Rohingyare hoó foribó de. En hoódde, hotá buzón né? Tóile in beci lamba lamba hotá ókkol hoiyé, uitarwa Mogor tammai piñacíng hoódde uwa, Daktor Eisingga tar nam ainné. Daktor Eisingga age hotá sóiyi hoitó. Tammai piñacíng Eisingga hoódde íte Emuingga no, Daktor Emuingga no, Eisingga. Budi rongor. Ítar bafor nam uddá ibáye hoiyé re. Hotá buzón né, añárar Daktor Abdur Rahman sáb asé diya, eçe guró me asé, ibáye fakka gorí sini, Daktor Eisingga. Buzón né, kiyólla añárar Budi rongor hísabe. Toi íbar nam uddá, bafor nam uddá hoiyé ibáye. Daktor Eisingga foila gom hotá hoóde, Daktor Eisingga uddá hoóde bodoli giyé goi. Dai kiyólla bodoli giyé hoóde añí buzí no fari de hoóde. Te tammai hoóde inore tuáñra no mani faribá né, inore luwai rakí faribá né. Te Rohingyare loi tuáñra ki goittó sódde? Te yar Arkanor zominor maze, fura Borma mulukor maze militari hókumot no háraf. Militari re zat forok, dórmo forok gorí maincór ene, uggúa koum loi ar uggúa koumor dormiyanor maze fosad baza diyóre de asé, duniyare taba, Arkan, Borma mulukore taba de borbad goijjé de militari hókumote. Ya tuáñra militari hókumotor duñraiyóre, tuáñra Mog ókkole hári loiyóre, tuáñra de yattú no, Mogot, ya, militarittún aró beci, fosad ókkol gorór. Tuáñra edi koum forok, dórmo forok, zat forok gorí de asé, zendilla militari hókumot goijjé, tuáñra zendilla gorór. Tendilla goille de asé, tuáñra hókumot gorí faribá né? Tuáñra ziyán goittó só, yián gorí faribá né? Hók gorí urai na hoódde, tuáñra tammai to aṭo aṭo tuáñra din tammai ókkol luwai félaiyo, in luwaiyóre de asé tuáñra ya Rohingyare zulum gorór. Buzón né? Tuáñra hók gorí urai na. Tuáñra ítara honódin hók no di no faribá, tar hotáttu, íbar hotáttu, kula hale mut bar hotá óilde, Rohingya Arkanor zominor tainta lumiyo hoilé Rohingyare hoó za de. Rohingyare baraiyóre Mogor tainta lumiyo ói no fare, Bormayo tainta lumiyo ói no fare. Arkanor tainta lumiyo hoilé Rohingyare hoó za de. Tuáñra Rohingya sára Arkanor mosola hál gorí no faribá de, yián íbar hotáttu clear. Hotá buijjó né mor bái? Tóile fura Rohingya koume ebar buzó báiyain, Mog ókkole bekkún zane. Tammai ókkol zin furan furan sóiyi tammai ókkol accíl, inore ítara luwai félaiye. Íbar zubanottú fúno ya. Kú tain cóinne kina ekkán hoiyé, tammai piñacíng. Híbaye likké de, tammai boi kiba hoçé. Tuáñra luwai félaiye de, hoódde ar hoódde. Tuáñra no fúno né, íbar nam no fúno né. Daktor Eisinggar uddá, íbaye ekkuar tuliyóre hoiyé de, hotá buzón. Tóile íbaye ziyán hoiyé hotá, yián hók hotá. Tammai aṭo aṭo loiyóre historically yián sóiyi hotá. Toi duniyaiye in bekkúnore tahkik goríyore neelaiyé ehón. Kula Tamagar Attorney Mushok Antonio Guterres Bangladecor maze visit goijjé de, Rohingya refugee camp or maze visit goijjé de, in ekkán lamba moksod loiyóre goijjé de báiyain. Añára muúntu bana Rohingya loi yían boi hána fina hái istar goijjé de bana sirif e dud dahódde no. Ibá duniyai salai de manúic ítara. Áñçi gile zomine ki hoór buzé de manúic ítara. Abas fúno de, mane buzí fare de, zominor uottú áñçi gile zomine ki hoór de, íin uddú buzé de manúic íin. Héddur foijjonto buzé de manúic, hédduror siyasotor mahér ókkol íin. Ítarare buzái diya no fore. Cehera saile hoi fare ítara. Buijjó né? Tóile mor báiyain, íin aijja Bangladecor refugee kemfor maze zaiyóre Antonio Guterres e de asé, añára Rohingya ókkolor mozé iftar gorér, añára Rohingyar culture ókkolore de asé, ítara sar. Íin ekkán lamba moksod asé, íin siyasotor mahér ókkol. Hotá buijjó né mor báiyain? Mog Bormaye Rohingya Arkan zomine nai, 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 ibá uggwá koum, añára e decótta no, en gorér. Te ítara dhelle tun zang asu, akka hoóde, culture hoóde, yangkemu hoóde, zinis yián loiyóre saile ítara uggwá koum. Ítara uggwá koum. Rohingyar mozé dhan dholodde, hín dhan dholodde no. Hín dhan dholodde no. Rohingyar yangkemu dehái de báindore cúkuriya. Rohingyar kissú báinde, Rohingyar culture ore dehái de yián maze añí salute gorí. Beci bála ham goijjé yián. Añára Rohingya uggwá koum, Arkanor zomin uggwá nosoli koum. Zibáre Moge de asé, añára nai buli hoilé, ebela zulum goijjé. Añára uggwá koum, duniyar maze añára uggwá koum. Añára uggwá culture, añára ekkán yangkemu, añára ekkán dhelle tun asé. Zene yián dehái de. Yiánore Antonio Guterres e dhan dholodde no. Izzot goijjé de yiánore. Yiánore ekkán mane izzot goijjé de. Istar goijjé de yiáno, Islam dórmore ekkán izzot goijjé de. Hotá buijjó né? Íin buzé de manúic. Hé? Íin buzé de manúic. Dórmo Islam noóileyo, hítara duniyar íin bekkún buzé de, buzé de manúic. Íin elómdar ókkol, elómor mahér ókkol ítara, buijjó né? Íin bekkún buzé. Dórmo Islamoró dam diyé, izzot diyé, ar Rohingya ókkoloró, Rohingyar mozé dhan dholi ere de asé, Rohingyar mozé uçók biçók gorí Rohingyar culture, yiánor Rohingyar culture ore Rohingyar de asé, koumoró ekkán izzot diyé de. Buzón né, mor báiyain? Tóile íin diyé de, goijjé de ekkán moksod asé. Héçe giyé de ekkán beci lamba moksod asé. Ehón no buzíleyo, age zaiyóre buzí faribá. Hotá buijjó né mor báiyain? Mog duniyar maze zettór boli óibo, Moge de asé, yá bol beci ói giyé de duniyai no dekér. Mogor e party, ULA party, Mog bagi ókkole bol beci ói giyé de, ítara ehón duniyai no dekér. Lekin zeén bol beci óiye, incállah, biiznillah, Allar modolle hoóidde, Rohingya koum ókkol fúnilo. Rohingya sára Moge yó, Bormaye yó, Arkanor zominor maze ekkán wá dara dua gorí no faribó. Yián añí buzíyore hoóidde, añí zeddur buzí yián loiyore hoóidde añí. Muúmikká dekíba, háyate baci saile laf faiba. Rohingya sára Arkanor zominor maze Moge yó, Bormaye yó ekkán wá dara dua gorí no faribó, incállah, biiznillah. Buijjó né? Rohingyar hámaká ítarattú hé decót tháin dá lumi ói mani za foribó de yián guarantee. Buijjó né? Íinor aththa aththa sobut ókkol bekkín buzí nize baze sóge saiyóre buzí faribólla buli Antonio Guterres Rohingyar refugee kemfor maze visit goijjé de. Hotá buijjó né mor báiyain? Incállah, biiznillah, doiya Allah, goróiya Allah. Incállah, biiznillah, Allar modolle hoóidde, incállah, biiznillah. Rohingyar hók, Rohingyare Allah subhanahu wa taala añárare dilaibo, incállah, biiznillah. Zulum hái, taráttu bol óiye añárare zulum goijjé deri, lekin hók Rohingyar honodino no di no faribó, incállah, biiznillah. Lekin añárattu ar dhákottu, añára hotá yián Antonio Guterres hoóiye, icára gorí hoóiye, tuáñr maze dur hoó de. Añí duniyaré átot loiyóre tuáñrare zoldittún zoldi aiyér de Romzanor iftar de asé tuáñra nizor górot gorí faribálla, Daktor Yunus sábe hoiyé zendilla. Hé, zendilla hoiyé. Ere arekkán hotá hoiyé Daktor Yunus sábe. Tuáñrattú yó nizor kucú nizottú gorá foribó, zendilla ekkán hotá hoiyé, icára goijjé, zará fúinno hoóiba aró. Buijjó né? Yián añárattú yó gorá foribó. Zar ham tattú hámaká gorá foribó, uwai gorí dibo de yián sai no faribá. Zar ham tattú yó gorá foribó. Mor báiyain, buijjó né? Allar modot loi, Allar nobi hoiyé torika loi, añárattú ham gorí za foribó. Duniyar muúntu, duniyar terrorist hoi no fán, duniyar kaina kaida kanun buzí, duniyar muúntu añára mujrim no ói fán. Añárar torika loi, Allar nobi hoiyé torika loi, añárattú ham nizottú yó gorí za foribó, nizor koumottú yó, nizor Rohingya koume ham yián gorí za foribó, bazi ókkol. Yiánor maze Allaye modot goríbo de. Incállah, biiznillah. Mor báiyain, Allar rahámot to háli no óiyo, Allar mani rahámot to háli no óiyo, bazi ókkol na mainno óiyo, zulum goijjé, añára zulum, añára uggwá mozlum koum. Allaye hámaká Rohingyar duare Allaye kobul goríbo de yián, incállah, biiznillah, añára biccác gorí. Añára hámica ebbere no faille fañs wokto nomaz somoi Allar hañsé hát tuli dua goijjé, bazi ókkol, hók ziyán dhahait ókkole añárattú hári loi félaiye. Añárar zomin, añárar dec, añárar de asé dhon sompotti, añárar mosjid madrasa, añárar zaga zobin, añárar gór bari, Allaye iín añárar wafes dila fán, incállah, biiznillah. Hár báiyain Allar hañsé dua gorí, mor báiyain, ar ze zeddur faro, Allaye zare zeddur toufik diye, ar ze zedduror kabel, onora hók ore e mouka ibále adai gorí zaiba, bazi ókkol. Añí eddur hoiyum. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ramadan Mubarak.